Mäin Numm ass Joël Rollinger, ech si fräischaffende Kënschtler an ech schaffen haaptsächlech am Beräich vun der Molerei an och vun der Skulptur. Fir dës Wandmolerei hunn ech passend fir d'Luga ee ganzt Naturmotiv kreéiert. Et erkennt een eng ganz Fréijoers Naturzeen mat ville verschiddene Pflanzen an eben a mengem typesche Stil gemoolt. Ech schaffe mat vill eenheetleche grousse Faarfflächen an et erkennt een och kloer definéiert Konturen ëmmer. Dat schwieregst un dësem Projet war sécherlech fir een zesummenhängend Bild ze gestalten op dëser Gréisst an och op dëser gesamter Längt vun der Mauer. Villmools Merci der Gemeng Ettelbréck, der LUGA an och all de Leit, déi mech wärend der ganzer Zäit hei besicht an och ënnerstëtzt hunn. Ech sinn immens frou, fir elo mat menger Konscht hei een Deel vun dëser Open-Air-Galerie ze sinn.